La noche azul del océano. Esta noche viajaremos despacio. No hace falta preparar equipaje ni abrir ninguna puerta. Solo respirar con calma y escuchar. Imagina una playa tranquila cuando el sol ya se ha escondido. La arena está fresca. El viento apenas se mueve y, delante de ti, el mar respira. Una ola llega. Después se retira. Otra ola llega. Y también se retira. Bajo la superficie, millones de animales nadan, descansan, buscan alimento, se esconden y recorren caminos que nosotros casi nunca vemos. Vamos a acompañarlos, sin prisa, como si fuéramos una pequeña corriente de agua. Nos alejamos de la orilla y aparece una pradera submarina. Sus hojas se mecen con el movimiento del agua. Entre ellas vive un caballito de mar. El caballito de mar nada casi en vertical. Mueve una pequeña aleta en la espalda y utiliza la cola para sujetarse a las plantas. Así evita que la corriente se lo lleve. Su boca es alargada y no tiene dientes. Se alimenta aspirando pequeños crustáceos que pasan cerca. No persigue a sus presas. Espera, observa y actúa con rapidez cuando llega el momento. En muchas especies, el macho lleva los huevos dentro de una bolsa especial hasta que nacen las crías. Esta noche, uno de esos padres descansa sujeto a una hoja, balanceándose con suavidad. Un poco más allá aparece una tortuga marina. Sus aletas delanteras parecen grandes alas y su cuerpo se desliza por el agua. Las tortugas marinas respiran aire. Por eso deben subir a la superficie. Algunas recorren distancias enormes y regresan, años después, a playas cercanas al lugar donde nacieron. Por la noche, las hembras salen del mar, excavan un nido en la arena y depositan sus huevos. Tiempo después, las crías rompen el cascarón y avanzan hacia el brillo del horizonte. La tortuga que vemos ahora es grande y tranquila. Tal vez conoce arrecifes situados a cientos de kilómetros. Tal vez recuerda playas que nosotros nunca veremos. Seguimos avanzando hasta un arrecife de coral. Parece una ciudad de piedra, pero los corales son animales diminutos llamados pólipos. Viven unidos en colonias y construyen estructuras que sirven de refugio a muchísimas especies. Durante la noche, algunos peces se esconden mientras los pólipos extienden sus pequeños tentáculos para alimentarse. De una grieta sale un pulpo. Tiene 8 brazos cubiertos de ventosas. Su cuerpo es blando y puede atravesar espacios muy pequeños. Los pulpos son curiosos e inteligentes. Pueden resolver problemas, abrir recipientes y recordar caminos.
También cambian el color y la textura de su piel. Pueden parecer claros, oscuros, rojizos o casi idénticos a una roca. El pulpo de esta noche se vuelve marrón y rugoso. Durante unos segundos, casi desaparece. Luego extiende un brazo, toca una concha y continúa su búsqueda. Cerca del arrecife, un pez lobo se prepara para dormir. Sus dientes forman una especie de pico con el que raspa algas de las rocas. Parte de la arena blanca de algunas playas ha pasado antes por el cuerpo de peces como este. Para descansar, ciertas especies producen una envoltura transparente de moco. Es como una manta hecha de agua que puede ocultar su olor frente a algunos depredadores. Descendemos hacia una zona de arena. Una raya avanza sobre el fondo. Su cuerpo es ancho y plano, y sus aletas parecen alas. Muchas rayas se esconden bajo la arena. Dejan visibles los ojos y unas pequeñas aberturas por donde entra el agua para respirar. Pueden detectar señales eléctricas muy débiles producidas por animales enterrados. La raya mueve las aletas. La arena cae sobre su espalda y, en pocos segundos, casi desaparece. Más lejos pasa una gran sombra. Es un tiburón ballena, el pez más grande del mundo. Aunque es enorme, no caza animales grandes. Nada con la boca abierta y filtra plancton, huevos de peces y pequeños crustáceos. Su piel está cubierta de manchas claras. Cada tiburón ballena tiene un dibujo diferente, como si llevara un cielo de estrellas sobre el lomo. Avanza lentamente, deja pasar el agua por su boca y continúa bajo la noche. Entramos en mar abierto. Una familia de delfines nada cerca de la superficie. Los delfines son mamíferos. Respiran aire, alimentan a sus crías con leche y viven en grupos sociales. Se comunican con silbidos, chasquidos y movimientos. Cada delfín puede desarrollar un silbido característico, algo parecido a un nombre. Esta noche, varios adultos nadan alrededor de una cría. Los delfines duermen de una manera especial. Como deben subir a respirar, descansan solo con una mitad del cerebro cada vez. Mientras una parte duerme, la otra controla la respiración y observa el entorno. Después cambian. El grupo reduce la velocidad. La cría permanece cerca de los adultos. Incluso mientras descansan, continúan cuidándose. A lo lejos se escucha un canto profundo. Es una ballena. Las ballenas también son mamíferos. Algunas tienen dientes y otras poseen barbas, unas láminas que les permiten filtrar alimento.
Muchas realizan migraciones larguísimas entre zonas de alimentación y regiones cálidas donde nacen sus crías. Sus sonidos pueden recorrer enormes distancias bajo el agua. La ballena que escuchamos está lejos. No podemos verla, pero su voz atraviesa la oscuridad. Una nota larga. Después otra. Un silencio. Y de nuevo el canto. Quizá otra ballena lo escucha a kilómetros de distancia. En el océano, el sonido viaja mucho más lejos que la luz. Bajo nosotros aparece un banco de peces. Miles de cuerpos giran casi al mismo tiempo. No hay un jefe que dé órdenes. Cada pez observa a los que tiene cerca, mantiene una distancia y responde a sus movimientos. Al actuar juntos, pueden confundir a los depredadores. El banco se abre, se estrecha y vuelve a girar. Parece una nube hecha de plata. Descendemos más. La luz desaparece. Entramos en una zona donde el sol nunca llega. Aquí viven animales capaces de producir luz. Este fenómeno se llama bioluminiscencia. Puede servir para atraer alimento, confundir a un depredador, comunicarse o esconder la silueta del cuerpo. Un pez linterna lleva pequeños órganos luminosos a los lados. Una medusa flota en la oscuridad. Las medusas no tienen huesos y su cuerpo está formado en gran parte por agua. Se mueven contrayendo la campana y dejándose llevar por las corrientes. La medusa se ilumina de azul. Se enciende. Se apaga. Y vuelve a encenderse. Más abajo, sobre el fondo, un pepino de mar avanza despacio. Aspira sedimento. Obtiene pequeñas partículas de alimento y devuelve la arena. No parece un animal espectacular, pero cumple una función importante. Remueve el fondo y recicla nutrientes. En el océano, muchos trabajos esenciales son realizados por criaturas tranquilas que casi nadie conoce. Comenzamos a subir. Aparece un bosque de algas gigantes. Las algas crecen desde el fondo hacia la superficie y forman refugios para peces, caracoles, cangrejos y estrellas de mar. Una nutria marina flota boca arriba. Las nutrias tienen un pelaje muy denso que las protege del frío. Pasan mucho tiempo limpiándolo. También utilizan herramientas. Pueden apoyar una piedra sobre el pecho y golpear una concha contra ella para abrirla. Esta noche, una nutria se enrolla entre las algas para no alejarse mientras duerme. Cerca descansa otra. A veces, las nutrias se agarran de las patas para permanecer juntas. Bajo ellas, los erizos de mar se mueven entre las rocas. Las nutrias
comen erizos y ayudan a evitar que devoren demasiadas algas. Así, incluso una nutria que descansa participa en el equilibrio de todo el bosque submarino. Nos acercamos a la costa. La marea ha bajado y entre las rocas quedan pequeñas piscinas. Allí vive una estrella de mar. Aunque parece quieta, se mueve lentamente gracias a cientos de pequeños pies tubulares. Cerca hay anémonas. Parecen flores, pero son animales. Sus tentáculos capturan pequeñas presas. Cuando baja la marea, algunas recogen los tentáculos y conservan agua dentro de su cuerpo. Un cangrejo ermitaño camina dentro de una concha vacía. Su abdomen es blando, por eso utiliza conchas abandonadas como protección. Cuando crece, necesita encontrar una más grande. A veces varios cangrejos esperan juntos. Cuando aparece una concha adecuada, cada uno puede mudarse a la que deja libre otro. Una pequeña cadena de mudanzas junto al mar. La luna sube. La marea regresará. El agua cubrirá las piscinas. Las anémonas abrirán los tentáculos y las estrellas de mar continuarán sus recorridos lentos. Antes de salir del agua, vemos varias focas. Las focas pasan parte del tiempo en el mar y parte descansando en tierra. Bajo el agua son ágiles. Sus bigotes son muy sensibles y pueden detectar movimientos dejados por los peces. Una foca joven gira, mira hacia nosotros y se sumerge. Desaparece. Unos segundos después, asoma la cabeza en otro lugar. Tal vez juega. Tal vez observa. Tal vez practica los movimientos que necesitará durante toda su vida. La noche está avanzada. El mar continúa respirando. Una ola llega. Después se retira. Los caballitos de mar siguen sujetos a las plantas. La tortuga viaja bajo las estrellas. El pulpo explora el arrecife. La raya descansa bajo la arena. El tiburón ballena filtra el agua. Los delfines duermen sin dejar de respirar. La ballena canta a lo lejos. Las medusas iluminan la oscuridad. Las nutrias flotan entre las algas. Y las pequeñas criaturas de la orilla esperan el regreso de la marea. El océano no duerme de una sola manera. Algunos animales cierran los ojos. Otros descansan mientras nadan. Algunos se esconden. Otros reducen sus movimientos. Cada especie ha encontrado su propio ritmo y su propia manera de cuidarse. Ahora regresamos a la arena. El agua toca suavemente nuestros pies imaginarios. El cielo está oscuro y tranquilo.
Tal vez nunca veamos personalmente a todos los animales de esta historia. Pero existen. Respiran. Viajan. Descansan. Y forman parte de un mundo enorme que continúa bajo las olas. Puedes escuchar una ola. Después otra. No necesitas seguirlas. No necesitas contarlas. Solo dejar que lleguen. Y dejar que se marchen. Como los pensamientos. Como el día que termina. La playa queda en silencio. El viento es suave. El mar sigue respirando. Y tú puedes descansar. Fin.